Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar Langkawi mazé ziyán bot difé de asé, yíanor babote diyán hóbor aiccé. Ekkán hóbor óilde, éçe ítara ziín niki manúic faiyé de asé, íinor mazé 15 zon hañsé hañsé manúic sóiyi sóiyi faní háiyore mori giyói de yían. Ar baki ziín niki asé de asé, ítarar hálot ar dhoilla. Onora zainto sóddo hoilé video yíanor mazé zani faribá. Yar baade arekkán hóbor óilde, moói ziín dhufi giyói de asé, ítararé officially endilla tuwa bondó gorí félaiye yían hoiyóre goto hali elan goijjé de asé. Iínor babote kissú detail asé. Hóbor diniyanoré detailor sáñte zanibólla bóliyore onora videoré guñça fúnile buzí faribá. Toi foila cúruttu ziyán niki hóbor asé de asé, ziyán niki officially ítara tuwa bondó goijjé de yíanoré hoiyúm. Yar baade ítara moijjé de hon hon hálot goríyore moijjé de asé, iínor babote kissú hotá hoiyé, iínoré onorare zanaiyúm. Ar manúic ziín niki mori giyói de asé, ítarar hon hálot óiye, iín mani dusára hóborot asé. Háir bái enol, aziya tarík óilde 19 tarík November 2025, aziya din óilde buidbar. Foila cúruttu ziyán hóbor asé de asé, yían óilde bái enol onorare aññí hoiyí, ziyán niki ítara operation zibá asé de asé, íbaré sola mani bondó goijjé de yíanor babote hoiyé de yían zanaiyúm. Toi eçé hóboror mazé leikké de, Malaysiar ziín niki maritime agency aró oinno oinno department miliyóre ziyán Rohingyar bot dhufi giyói de asé Malaysia de Thailandor border elaka, yíanor, iínor babote hoiyé. Toi ítara hoiyé de Malaysiar hókumotor torfóttu endilla yíantu guzori giyói de cómbaror din, October macor 17 taríkor din, tuwa zibá asé de asé ítara bondó goijjé, ziínor mazé niki ítara tuwaiyóre 29 zon mora manúic, mora lac lot faiyé, 14 zon zole zinta faiyé. Buijjó niya? Toi yar baade aró leikké de, ítara operation zibá asé de asé, íba cúru goijjé de ítarar bot dhufi baade, yíantu soledde November macor 6 taríkottú dóra dóriyore lagatar 9 din hañsé hañsé ítara operation solaiyé. Buijjó niya? Yar baade ar foittó din endilla binna 7:30ttú dóra dóriyore azinna 7 baze foijjonto, etún foijjonto ítara operation ín tuwai tuwaiyore mani manúic ínoré zoma goijjé de eriya, buijjó né? Yar baade ítara aró hoiyé de, yíantu soledde cómbaror din házinar thaim 6 bazi 30 minitor mazé elaniya hísafe ítararé tuwa bondó goijjé. Ar ítara ziín niki ítararé tuwaiyé de asé, endilla 1540, 45 kilomitar hañsé hañsé doriyaré, buijjó niya, endilla guroilla hísafe, buijjó né, ítara tuwaiyé, buijjó niya. Lekin ahérottú tuwaite, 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 tuwaite 9 din hañsé hañsé tuwai baade ar manúic ítararé mora ziín niki baki táki giyói de asé, zinda ók, mora ók, ítararé faibar honókkan surot no deké de yíanolla bóliyore ítara mani ki goijjé de, tuwa bondó goijjé de hoiyóre hoiyé. Yar baade zibá niki Zainuddin Muhammad Zuki hoiyóre zibá niki uggwá timbalan pongera operasi, mani íba operation solai de asé, ínor uggwá timbalan eriya, buijjó né? Íbar torfóttu hoiyé de, ítara ziín niki operation solai de asé, ínor mazé bóle jumla 43 hañsé hañsé bot dhufi giyói de yíanor manúic lot faiyé, mani cómbar foijjonto eriya, cómbaror din duijja foijjonto. Toi ziínor mazé niki ítara hoiyé de motafe 15 zon óilde morotfuain, no zon óilde maiyafuain, duwá óilde guri guri morotfua, tinnúa óilde guri guri maiyafua. Yar baade 14 zon hañsé hañsé zole zinta ziín niki lot faiyé de asé, ínor mazé 12 zon óilde morotfua, duwá maiyafua. Buijjó né? Lekin total bot yíanor mazé éçe mani bot ziín niki accíl hoódde asé ekkán bodda bot. Yíanor mazé 300, mani ki no hoó, 300 hañsé hañsé manúic accíl onora hoi faro. Ódode manúic íinoré tuwaibólla bóliyore Malaysiar search operation ziín niki solai de asé, endilla hoggwá department ókkole doriyar laine helicopter loi endilla dhoilla bodhoilla loiyore 300 hañsé hañsé Malaysiar hókumotor officer ókkole íinoré tuwail. Buzí faijjó niya? Toi yar baade aró ítara hoiyé de, ítara officially bondó goillé yó cómbaror din, yáni 17 taríkor din, endilla honó zodi surote hal dahá za de hoódde hoilé moóic íinor babote, buijjó né, ítara abar wapes dubara cúru goríbo. Mesalor toror hoitó sádde hoilé ziín niki manúic mara giyé de asé ítararó, yáto ítarar 300 zon ola bot yíanor mazé, yíanor ítara dui barat gorí diyé, bodda botottú gorí onora hoi faro, ekkánor mazé 70 zon, ar ekkánor mazé 130 zon, yáto 130 tin zon endilla óile óit fare, buijjó niya? Íinor ba yían aijja foijjonto ziyán niki 270 zon hañsá, 230 zonor uore ziín niki Ruáingga accíl asé, bot yían gayeb ói giyé goi, yían hoçé hoi no fare. Yíanor babote zodi endilla honó hálot ítara fúnedde hoilé, endilla ze honó hálotor uore ítara abar tuwa cúru goríbo, en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Yar baade aró hoiyé de, zibá niki ethnic Rohingya hoó de asé, ibá uggwá minority, yáto ibá uggwá koum, ibá uggwá zat. zibáye niki Musolman dórmo mane de endilla uggúa Islam koum, ítara mani doriyar laine endilla nizor janoré hátot loiyóre, buijjóne, hótarar samana gorí baade, buçot gorí goríyoré dáiyoré aiyédde Malaysia decór mazé. Wojá asé, wojá óilde ítararé ítarar decóttu hókottú mahárum goijjé, mani Rohingya koumor ziyán niki hók, right, citizen accíl asé, yiánoré hári loiyé, hári loi baade ítararé mani ki nohó dec sára gorí félaiyé. Yar baade endilla ítarar uore becá beci zai zulum ókkol age dóra gorí aiccé ítararé. Yar baade abar 2017ttú endilla becá beci aró zulum goijjé Rohingya koumoré, ziínor zoriya házar házar lak lak Rohingya ókkol Arkan sári baade oinno decór mazé zaiyóre sáhara luwa foijjé. Mesalor toror hoitó sailé Arkanor dháke ziyán niki ekkán Bangladec hoóde asé, yíanor mazé 13 lak háñsa háñsi Rohingya ókkole hefazoti lodde asé. Yar baade yó endilla becá beci Rohingya ókkole endilla janoré hátot loiyóre hótarar samana gorí baade oinno oinno decór mazé yó endilla sáhara loibolla buliyóre, cánti tuwaibolla buliyóre zargói de asé, aiyédde asé. Ziínor mazé hususan Malaysia de, Indonesia hoódde ze dec ziyán niki asé de asé, iínor mazé. Yar baade ziín niki 2021or mazé military hókumotor torfóttu Bormar hókumotor hári loi baade aró ítarar uore zulum óiye, en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Te yar baade dusára hóbor ziyán asé, yián óilde Malaysiar Alosta Keddáttu aziya November macór 19 tarikor din publish óiye de endilla hóbor. Eçé buth dhufiyóre manúic ókkol ziín niki mori giyé goi de asé, ar zoli zinda faiyé, iínor babote hoiyé de eriya. Onora zibá fotór mazé dekódde asé, Ketua Police Kedda Datua Azli Abu Shah hoiyóre nam. Tañr torfóttu hoódde, eçé ziín niki manúic ókkol ítara total, yáni, 29 zon háñsa háñsi ziín niki Rohingya ókkol endilla mora lac faiyé de asé. Ítararé loi baade already hospitalor mazé loi giyé goi, onora hoi faro. Iínor mazé Malaysiar zibá niki forensic department asé, daktoror department zibá asé, yáni moc iín mori giyé goi de ítararé, mani tahkikat goijjé de, mani ítararé cek gorí saiyé de, operation gorí baade eriya, buijjóne, forensic department hoóde íbaré onora sino. Ítarar torfóttu confirm goijjé, 29 zonor mazé 15 zon sóiyi sóiyi fanir mazé dhufiyóre moijjé de yían. Buijjóniya? Yar baade aró 14 zon ziín niki baki asé de asé, ítara hon wajár zoriya moijjé de, kiyólla moijjé de, yían aijjó foijjonto ítara confirm gorí no fare, ar honókkan sóiyi fáisala neeli no aiyé. Buzí faijjóniya? Yáni, ar 14 zon baki ziín niki asé de asé, ítara hon wajár zoriya moijjé de. Buijjóne? Yáni, ítara faní hái moijjé de, yían, mani, result no aiyé, endilla ariya hoitó sadde hoilé. Buijjóniya? Te yar baade ar ítararé ziín niki forensic department asé de asé, ítarar uore tahkikat goijjé de asé, yían óilde ziyán niki hospital Sultana Bahia hoiyóre asé, barir mazé HSBN hoóde eriya, buijjóne? Yar baade ziín niki ar mora lac ziín niki asé de asé, ítarar ar furafuri yó no fa. Buijjóniya? Kiyólla ar ítara moijjé de kessúre deri goríyoré faiyé de asé, ar kessúre tottaza faiyé de asé. Yíanolla buli yó ítarattú forensic department asé de asé, ítarattú confirm goitté muckil ói giyé goi. Onora bout zone bout dhilla báfiba, faní dhufi moijjé de yían hoiba, lekin Malaysia decór mazé honóggua manúic ze hálotot moribó morok, buijjóne, íbaré hámaká hospitalor mazé loi zaiyóre forensic department age confirm goré, hon wajár zoriya moijjé de. Íba ki nize kúdi moijjé de, yáto honikka mari maijjé de yían. Ítararé yó de endilla confirm goijjé de. Te yar baade aró hoiyé de, endilla goto haliya dinor binna 11 baijjé de tunor mazé endilla uggúa mocuwara goijjé, ziín niki manúic ókkol mara giyé de asé, mora lac ziín niki asé eriya, iínor process, yáni ítararé garaibólla, buijjóniya, ítararé dofon goríbolla buliyóre. Toi zibá niki ítara mocuwara goijjé hoódde asé, íbar mazé zibá niki Mojlis Agama Islam Negeri Kedda asé, barir mazé hoitó sailé zibá niki Islam, mani ulama affú asé eriya barir mazé hoitó sadde hoilé ítara. Yar baade ar zibá niki Baitul Mal hoiyóre zibá niki asé de asé íba. Yar baade ar ziín niki hospitalor ziín niki officer ókkol asé de asé, ítarar mora lac loiyóre process goijjé de asé, ítara bekkún miliyóre ítarar mani janazalla buliyóre process goríbolla buliyóre mocuwara goijjé hoódde zana giyé. Yar baade aró zibá niki police department asé de asé, policeor torfóttu endilla ítarar zibá niki DNA asé, yáto zibá niki cób jari homolai hotár mazé, añárar hotár mazé oñlor thip hoóde eriya, buijjóne. Endilla hár uggúa mora lac iínor bekkúnor ítara zoma goríyoré loiyé. Wajá óilde ítarar ziín niki manúic mara giyé de asé eriya, buijjóne. Ítarar ziín niki waris asé, waris óile onora buzó, egana guccí, ma baf, fuziyan endilla ze honó kessú eriya, buijjóne. Ítara zodi tahkikat goródde no hoilé, sual goródde no hoilé, fulicor torfóttu ítararé di fare fán, en hoiyóre hoiyé de asé. Yar baade éçe zeduggún niki manúic yáni asé de asé eriya 15 zon hañsé hañsé morot fuain, no zon maiyafuain, dui zon guri guri fuain, tin zon óilde guri maiyafuain. Buijjó né, onoráre añí foila hoilam, yián fulicottú arekbar yiánoré zankari konfirm goijjé dibo. Yar baade aró fulicor torfóttu konfirm goijjé de, éçe zedún niki mora lac asé de asé, ítararé garaibólla yáto dofon goríbolla bóliyore, ziyán niki endilla musolmanor koborstán hoiyóre dóriyore hoibo kiyólla, Malaysiar mazé Cinar koborstán asé, Indiyar asé, musolmanor asé, miyai duwa, te ítara dóriyore hoibo. Musolmanor koborstán ziyán niki Kampung Tualang, Pokosena hoiyóre asé de asé Keddar mazé. Yíanor mazé endilla mumikka macór lasor mazé ítararé mane dofon dit fare, en hoiyóre hoiyó, fare, dit fare hoiyóre hoiyó, óite fare. Diya zait fare, falla endilla gorí gorí kiyólla hoiyé de hoddé hoilé, oinno oinno decór fulic loi Malaysiar gín loi forok bein ól. Malaysiar fulicottú zetún fonjonto yekin no, buijjó né, ítararé honó ki hótora foóñsaiyóre maijjé de endilla no. Ítara buddí moijjé, yáto endilla ítara normal moijjé de yián zetún yekin no, ítara honó hálotor mazé íinoré prosesor mazé rakíbo. Buijjó né, étolla bóliyore. Yar baade zenobok yián hondilla no, ítara elan goríbo, zodi elan goillé añára zani faijjum. Te hér zenobok endilla 29 ziín niki manúic mara giyé de asé. Íin baade aró 14 ziín niki hefazot óiye de asé, íinor mazé kessú ethnic Rohingya, yar baade ar kessú Bangladeshi hoódde yíano endilla zana giyé. Ar ítara bekkúnoré endilla Malaysiar fulicor torfóttu giraftar goijjé 14 zon íin, mani 14 zon íinoré dóri baade endilla ítarar uore Malaysia decór kanuni karwai zibá asé de asé, íba motafek karwai gorá zaibo, ziín niki border cross goríyore document sára Malaysia decór mazé ítara góille de yían loiyóre, en hoiyóre eçé hóboror mazé zanaiyé aziya. Yar baade íbar torfóttu lastottu yían ó dede arekbar zanai diyé, yíantu cómbaror din házinna 6 baze 30 minitor mazé officially ítararé tuwa zibá asé de asé íba bondó goijjé, ítara 9 din hañsé hañsé ítararé tuwaiyé. Toi ziín niki onoráre eçé hoiyé de asé, 29 zon hañsé hañsé ziín manúic mara giyé de asé, íin baade endilla 14 zon ziín niki zinda faiyé de asé, íin baade yó Thailandor hókumotor torfóttu 10 zon maincór mora lac luwat faiyé de asé, buzí faijjó né bái enolla. Toi íinor dúa dóriyore zodi añára guni sai de hoddé hoilé 53 zon hañsé hañsé ó manúic zinda de mora. Toi hér acá gorí onorá buzí faijjó bái enol, ínor babote mumikkattú zodi endilla oinno hóbora hóbori nelai din hoilé onoráre incállah zanai dim. Hámica dilla faile video re share goríba, oinno zone yó táki zani fare fán. Yar baade foriyar decór mazé endilla border cross goríyore aiyé de hoddé hoilé tui buddúttu hoddé de mori giyé goi. Agor zodi zinda asó hoddé hoilé tuáñra ódode tuwai loi baade ódode eri dibo de honó acá nai. Buijjó né? Aziyattú 8 bosór age dóra dóriyore manúic ókkolore ziyólor mazé zendilla foóñsar de asé. Tui noiya aiyóre mone hoilé buddú fí mori baade yó zodi tui endilla tuáñre basai loi de hoddé hoilé, ó mare muái ibá hoddé endilla motor rastattú basi aiccé de manúic, ibáre hoddé añára eri di, ibáre rahám gorí, yían honó hálotor mazé noóibo. Kanun hoddé ín bekkúnolla dhoilla, honóggua manúic document loiyóre dec yíanor mazé aiccé, ítare suagot istekbal goríbo. Honóggua manúic endilla ze honó rasta loi zendilla gorí bók goi, sur gorí goille, gar khaini gorí goille no hoddé hoilé, kanun dhoilla border cross gorí goille de yían motafek karwai goríbo. Buijjó né? Etolla iborot hásil goríba, nizor fuzi índore egana gucír musibotot félaibolla kucíc no goríba. Buijjó né? Assalamu alaikum.